Il Signore sia El con Señor voi. esté con ustedes y con tu espíritu. Dal Vangelo secondo Del Giovanni. Evangelio según San Juan. Gloria a ti, Señor. In quel tempo Gesù En disse aquel a quei tiempo, giudei Jesús che dijo gli a aquellos avevano creduto: judíos que habían creído en Él: se rimanete nella mia parola, si ustedes permanecen siete davvero fieles a mi miei palabra, discepoli serán e verdaderamente mis conoscerete la discípulos, verità e conocerán la la verdad, verità vi y la farà verdad liberi. los hará libres. Gli risposero: Ellos le noi respondieron: siamo discendenti di Abramo somos e non descendientes siamo de mai Abraham stati y schiavi jamás di hemos nessuno. sido esclavos de nadie. Come puoi dire ¿Cómo puedes decir diventerete liberi? entonces ustedes serán libres? Gesù rispose loro: Jesús les respondió: in verità, io les vi dico, aseguro que todo chiunque el commette que il peca peccato è schiavo es del esclavo peccato. del pecado. Ora lo schiavo non resta per El sempre nella esclavo casa, no permanece para il siempre en la figlio vi casa, resta per en sempre. cambio el Hijo permanece Se para dunque il siempre. figlio vi farà Por liberi, eso, si el Hijo los sarete libera, liberi davvero. ustedes serán realmente So libres. che siete discendenti di Abramo, Yo sé que ustedes son ma descendientes intanto de Abraham, cercate di uccidermi, pero tratan de perché la mia matarme parola porque mi non trova palabra accoglienza no in voi. penetra en ustedes. Io dico quello che ho visto presso il Padre. Yo digo lo que he Anche visto voi junto al dunque Padre, y, fate quello y che avete ustedes hacen ascoltato lo que han dal Padre aprendido vostro. de su Padre. Gli risposero: il Padre nostro è Abramo. Ellos le replicaron: Disse nuestro loro Gesù: Padre es Abraham. Y se Jesús les foste dijo: figli di Abramo, si ustedes fueran fareste le hijos de opere di Abraham, Abramo. obrarían como Ora él. invece voi cercate di uccidermi a Pero me, ahora quieren un matarme a uomo mí, che vi ha detto la al verità hombre que les che dice la udiva da verdad Dio. que ha oído de Dios. Questo Abramo non l'ha fatto. Abraham no Voi hizo fate le esto, opere del Padre vostro. pero ustedes obran Gli como risposero su allora: padre. Ellos le noi non dijeron: siamo nati da prostituzione. nosotros no hemos Abbiamo un solo nacido de la padre, prostitución, Dio. tenemos un solo Padre, Disse loro que es Gesù: Dios. Jesús prosiguió: se Dio fosse vostro padre, si mi Dios amereste, fuera su Padre, perché da ustedes Dio me sono amarían, uscito e vengo. porque yo he salido de Dios Non sono venuto da y me vengo stesso, de Él. No he ma Lui venido por mi mí ha mismo, mandato. sino que Él me envió. Parola del Signore. Palabra del Señor. Gloria y honor a ti, Señor Jesús. Questi giorni la Chiesa En estos días la fa Iglesia ascoltare nos hace un escuchar capitolo un capítulo, ottavo di Giovanni. el capítulo 8 de San Juan, C'è la discussione tanto donde está esta forte fra discusión Gesù tan fuerte entre Jesús e i dottori della y legge. los doctores de la ley. E soprattutto si cerca di Y sobre far todo, vedere la propria identità, Él busca hacer ver la propia identidad. Juan avvicinarci trata de a quella acercarnos lotta a per aquella chiarire la propria lucha identità sia di Gesù para mostrar come la l'identità che identidad hanno propia de i Jesús dottori. como aquella identidad de los doctores. Gesù li mette all'angolo, Y Jesús los pone en un facendo rincón, vedere le proprie contraddizioni. haciéndoles ver sus propias E loro contradicciones. Y alla ellos, fine al final, non trovano un'altra uscita che no encuentran otra l'insulto. salida que el insulto. È una delle pagine più tristi. Es una de las páginas más Una tristes. bestemmia. Insultano la Madonna. Los insultos, como el insulto a la Virgen. Ma parlando dell'identità, Pero hablando de la identidad, Gesù disse ai giudei Jesús dice a los judíos che avevano creduto, que habían creído, sia loro,
a ellos: si ustedes permanecen en mi palabra, siete davvero i miei discepoli. son verdaderamente mis discípulos. Torna quella parola tanto cara al Signore Vuelve aquella che palabra tan ripeterà querida por el Señor, tante volte, que repite tantas veces, poi nella cena, también después en la cena: rimanere, permanecer, rimanete in me, permanezcan rimanere en mí, nel Signore. permanecer en el Señor. Non dice studiate bene, No dice estudien bien, imparate bene le argomentazioni. aprendan bien las argumentaciones. Questo lo dà per scontato. Esto lo da por descontado, La cosa più importante, pero va a la cosa más quella importante, che è più pericolosa aquella que es más per la peligrosa vita para se la non si vida fa. si no se hace: Rimanere. permanecer. Rimanete Permanezcan nella mia parola. en mi palabra. E coloro che rimangono nella parola Y di Gesù aquellos que permanecen en hanno la una palabra de propria Jesús identità cristiana. E tienen qual è? una propia identidad cristiana. Siete davvero ¿Cuál miei es? discepoli. Ustedes son verdaderamente mis discípulos. L'identità cristiana La identidad cristiana non è una carta che dice io sono cristiano. no una es un carta papel d'identità, que dice yo soy è il cristiano, discepolato. es el discipulado. Se rimani Tú, si permaneces nel Signore, en el nella Señor, parola del Signore, en la nella palabra vita del Señor, Signore, en la vida del Señor, sarai discepolo. serás discípulo. Se non rimani, Si no permaneces, sarai uno che simpatizza con la serás dottrina, uno que segue simpatiza Gesù, con la doctrina, que sigue a Jesús, fa tanta beneficenza, como un hombre que hace tanta tanta beneficencia, che ha dei valori giusti, que tiene valores ma justos, il discepolato pero el è discipulado proprio la vera identità. es justamente la verdadera identidad del E cristiano. sarà il discepolato che ci darà la libertà. Y es el discipulado lo que nos dará la libertad. È un uomo libero, El discípulo es un perché hombre rimane libre nel Signore. porque permanece en el Señor. E rimanere nel Signore cosa significa? Y permanecer en el Señor, ¿qué Lasciarsi significa? guidare dallo Spirito Santo. Dejarse llevar por el Espíritu Santo. Il discepolo si lascia guidare dallo Spirito. Se deja guiar por el Espíritu. Per questo il discepolo Por sempre esto, el discípulo siempre es un hombre della tradizione de e la della tradición novità. y de la novedad. È un uomo libero, Es un hombre libre, libero, libre. mai soggetto a ideologie, Nunca sujeto a ideologías, a doctrinas della vita cristiana, dentro de la vida cristiana, dottrine che possono discutersi. doctrinas que pueden discutirse. Rimane nel No, Signore, Él permanece en lo el Señor, Spirito che ispira. en el Espíritu que lo inspira. Cantiamo Cuando cantamos allo Spirito, al Espíritu, gli diciamo le che è decimos un ospite que dell'anima, es un huésped che del alma abita in noi. que habita en nosotros. Ma questo soltanto se noi Pero esto solamente si nosotros permanecemos en el Señor. chiedo al Signore Le pido al Señor ci faccia que nos haga conoscere conocer questa saggezza esta sabiduría di rimanere de in Lui. permanecer en Él, Ci faccia conoscere que quella nos haga conocer familiarità con lo aquella Spirito. familiaridad con el Espíritu. Lo Spirito Santo ci dà El la Espíritu libertà. Santo nos da la libertad. E questo è Y l'unzione. esta es la unción. Chi rimane nel Signore è Quien discepolo. permanece en el El Señor discepolo es è un discípulo unto, y el discípulo es un unto dallo Spirito, un ungido del che ha Espíritu, ricevuto que ha l'unzione recibido dello la Spirito unción del e la Espíritu porta avanti. y la lleva hacia adelante. Questa è la strada che Gesù Este es el camino que Jesús nos pide para la libertad e anche per la vita. y también para la vida. Il discepolato, El discipulado, la unzione la unción che ricevono coloro
que reciben aquellos che rimangono que nel Signore. permanecen en el Señor. Signore ci faccia capire Que el questo, che Señor non nos è ayude facile. a entender esto que no es fácil, I dottori non l'avevano capito. porque los doctores no lo habían Non entendido, si capisce soltanto con porque la no testa, se entiende solo con la si cabeza, capisce con la testa e col cuore. se entiende con la cabeza y con el corazón. Questa saggezza Esta sabiduría dell'unzione de la unción dello Spirito Santo, del che ci Espíritu fa Santo discepoli. que nos hace discípulos.